Ah Lunǧa, fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah Lunǧa, fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Amacahu. Tagi d tamacahut n Ǧuǧa Uteryel. Yella yiwen uqcic d aṣeggad yettṣeggid, armi d yiwwas iruḥ yiwet lɣaba. Lɣaba-nni yella lberǧ annect-ilat. Yenna-yas: "Wellah ar ass-agi ad ruḥeɣ ad ṣeggdeɣ dihin." Akken iruḥ yettṣeggid, yettṣeggid, yeqqel iruḥ yeɛya, ikenned lḥiḍ n wexxam-nni, yufa axxam annect-ilat. Ciṭ akka tḍall-d teqcict. Ṣebḥan agellid i tt-yencan, i tt-ixelqen ar ddunit. Ama d ṣṣifa, ama d imezran. Winna ineqqel allen-is iwala-tt. Tenna-yas-id: "Ruḥ ay aqcic syenni, yemma d tterya, ma ulac ad k-tečč." Yenna-yas: "Ala," yenna-yas, "ɣef wudem-im ɛemmdeɣ kulci." Yenna-yas: "Ad nali ad kecmeɣ s axxam-nwen." Tenna-yas: "Ruḥ a wlidi, ur tezmireḍ ara. Yemma d tterya ad k-tečč." Yenna-yas: "Ala," yenna-yas, "xas ad yi-tečč," yenna-yas, "nniɣ-am ɣef wudem-im ɛemmdeɣ lmut, ɛemmdeɣ kullec." Tɛedda tḍeqqer-as-id imezran-is, terfed-it. Akken yewweḍ, yekcem ar daxel n wexxam, yeqqel yeffeɣ-d, yemma-s tekcem-d. Akka i d-tekcem, tenna-yas: "Ah, yettfuḥu-d rriḥa werdali." Tenna-yas: "Ala a yemma, iɛedda-d uṣeggad iwet-d afrux, yeɣli-d ar dagi ɣur-i, ssewweɣ-t-id ččiɣ-t." Dɣa tumen-itt. Azekka-nni diɣen yuɣal. Yexdem akken am leɛwayed diɣ am yiḍelli-nni, yenna-yas: "Ruḥ ay aqcic." Tenna-yas: "Ma ulac yemma d tterya ad k-tečč." Yenna-yas: "Nniɣ-am ɣef wudem-im ɛemmdeɣ kulci." Diɣ tḍeqqer-d imezran-is, terfed-it, tewwi-t. Yeqqim armi, acu yeqqim, teqqel tṣubb-it-id, yuɣal-d. Akken d-tusa yemma-s, tenna-yas: "Acu-t rriḥa werdali? Acu tettfuḥu, tettfuḥu rriḥa werdali?" Tenna-yas: "Ala a yemma," tenna-yas, "d afrux diɣ am yiḍelli. Iɛedda-d uṣeggad, yeɣli-d ufrux, iwet-d afrux, yeɣli-d ar da ɣur-i, ssewweɣ-t-id ččiɣ-t." Akkenni azekka-nni 3 eyyam. Diɣenni yuɣal armi d dinna, armi d lḥiḍ ikenned diɣ dinna. Diɣ tluɛa-t-id diɣ Lunǧa Uteryel, tenna-yas: "Ay aqcic, ruḥ syenni, tettuɣeḍ yemma d tterya ad k-tečč." Diɣ iɛawed-as, yenna-yas: "Nekk nniɣ-am ɣef wudem-im ɛemmdeɣ kulci." Tɛedda terfed-it. Akka i terfed, mazal ur t-id-terri ara, ad t-id-tessers, yemma-s tewweḍ-d. Nutni sɛan lberka. Lberka-nni nerkeḍ azemmur. Tɛedda terra-t ar daxel n lberka, tkubb-as lǧefna n wesɣar. Akka i s-tkubb lǧefna n wesɣar, ad teffer-it dinna. Tewweḍ-d yemma-s, tenna-yas: "Ala acu i d-yettfuḥun?" Tenna-yas: "Ulac a yemma." Tḥerṣ-itt ulac, armi d imi tt-id-tekkiḍ. Tenna-yas: "Tura awi-d ihi, sseḥruri-yi-d lḥenni, sers-iyi-d akk irwajen. Viti, viti, i wen-qqleɣ lḥenni." Tenna-yas: "Yerbeḥ a yemma." Tɛedda tesseḥruri-yas-id lḥenni. Tessawel akk i yirwajen, win mi tenna: "Viti, viti, i ak-qqleɣ lḥenni", uẓan-d akk. Teqqim lǧefna-nni. Tenna-yas yelli-s, tenna-yas: "A yemma, lǧefna-nni meskint wessret. Twalaḍ kemmini d tamɣart kullec almi yewweḍ ad kem-inerden, ula nettat d tamɣart, awi-d ad as-qqneɣ ciṭuḥ dihinna. Axaṭer ma d agella terfed-itt-id, ad d-iban weqcic-nni daxel." Tenna-yas: "Awi ad as-qqneɣ ciṭ lḥenni dihin." Tenna-yas: "Yerbeḥ a yelli." Tefka-yas, teqqen-as lḥenni. Teqqen akk lḥenni i yerwajen akken ma llan. Tettu amehraz. Amehraz-nni ur s-teqqin ara lḥenni. Akken teṭṭes yemma-s-nni, ssawalen akk lewḥuc daxel uɛebbuḍ-is, tessaki aqcic-nni, yesker fell-ak tura ad nruḥ. Ad tɛedda kkren-d, akken tekker ad d-teffeɣ tessusef ḥaca wi sellen, tasusaf deg tɣerɣert, tayeḍ deg tewwurt, tleḥḥu akken tessusuf ḥaca wi sellen armi texdem sebɛa tsusafin. Teffeɣ-d, Amehraz-nni ala yesqerwiḥ. Qerwiḥ, qerwiḥ deg umehraz, ma Nuja yewwi-tt wergaz. Tinna as-tessiwel a Lunǧa. Tasusaft-nni as-d-terr awal, as-tini anɛam a yemma. Diɣ ad telḥu, ad telḥu, ad d-yekker umehraz-nni, diɣ ad yesqerwiḥ, qerwiḥ, qerwiḥ deg umehraz, ma d Lunǧa yewwi-tt wergaz. Tinna tessiwel a Lunǧa, tinna as-d-terr awal, as-tini anɛam a yemma. Armi fukkent sebɛa tsusafin-nni, ttarrant-as-d awal, yeqqel iruḥ ṣṣut-is dayen. Akka iruḥ ṣṣut-is dayen, truḥ tebɛ-itt. Akken tt-tetbeɛ, dayen teffel i wasif. Truḥ teffel i wasif. Tewwi yid-s taqjunt. Teqqar-as: "Mceḥ, mceḥ, a taqjunt n wudayen." La tmecceḥ meskint deg wasif-nni, ur tezmir ara ad tfak asif-nni teqjunt-nni. Tmecceḥ, mceḥ arma tebreɛ temmut, tinna teqqel-d ar deffir. Tessakken-itt, tɣaḍ-itt yelli-s. Tessawel-as, tenna-yas: "A Lunǧa," tenna-yas, "ad tafem sin igudar ttnaɣen. Ad myegzaren, ad twalim qqlen akk d idammen, ḥader ad ten-tefrum." Tenna-yas: "Ma d akken tefram-ten, ma ulac ad yerfed yiwen deg-wen." Ad tesli-yas-id i yelli-s-nni, ruḥen leḥḥun, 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 mlalen-d igudar-nni. Akken mlalen-d igudar-nni, la ttemceččawen, ttemyextasen, la ttemceččawen, myejraḥen. Yenna-yas uqcic: "Nruḥ ad ten-nefru." Tenna-yas: "Ala," tenna-yas, "acu i ɣ-d-tenna yemma?" Qqlen leḥḥun, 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 diɣ zwaren ar zdat-sen igudar-nni. Akkenni, akkenni, armi aṭas i lḥan. Nutni zewwin kan ar zdat-sen, ad ttemyextasen. Yiwen ubrid iɛedda ad ten-ifru. Akken iɛedda ad ten-ifru uqcic-nni, irfed-it igider deg iferr-is. Iruḥ iɛella-yas, yewwi-t. Tinna meskint teqqim ur teẓri sani ara terr. Iɛedda iluɛa-tt-id. Yenna-yas: "A Lunǧa," yenna-yas, "ad truḥeḍ ɣer tala n lmuḍeɛ flan." Yenna-yas: "Ad teqqimeḍ dinna deg rrif n tala." Yenna-yas: "Ad d-truḥ taklit n baba ad tagem." Yefka-yas akk ṣṣifa-s. Yenna-yas: "Ad ddu yid-s teqjunt." Yenna-yas: "Kkes-as aglim-is, els-it, truḥeḍ, tetbeɛeḍ taqjunt-nni. Anda tekcem teqjunt-nni, tkecmeḍ." Ad tɛeddi ad texdem akkenni. Ad truḥ telḥa, telḥa, armi s-d-tban tala-nni. Ad truḥ ar tala-nni, teqqim ar rrif. Armi truḥ taklit-nni, tedda teqjunt-nni. Ad tɛeddi tezla-tt, tekkes-as aglim-nni, telsa-t, teččur ayeddid-nni n waman. Ad truḥ tetbeɛ taqjunt-nni. Ad telḥu, telḥu, armi d imi tekcem teqjunt-nni ar wexxam, ad truḥ tetbeɛ-itt. Nettat meskint tewwi ayeddid-nni, ur teẓri sani ara tɛelleq. Tenna-yas: "Anda ara ɛelqeɣ lgerba-ya a lalla?" Tinna tɛeggeḍ fell-as, tenna-yas: "Acu i kem-id-yebdan akka a taklit? Ur teẓriḍ ara atan dinna, atan useffud-nni dinna." Tagest-nni wuɣur ara tɛelleq. Ad tɛelleq-itt ar tagest, ad tewweḍ-d lmal. Ad truḥ ad teqqen meskint, truḥ ar udaynin ad teqqen lmal-nni. Teqqen-it akk deg uḍar aneggaru, ur tessin ara, ur teẓri anda ara teqqen. Akken kecmen, acu i d-yebdan taklit-agi ass-a? Tinna meskint akken d-yeḥḍer ad teṭṭes, ulac acu ara tessu. Taklit-nni lqaɛa kan i teggan, aklan zik msakit ur swin ara. Tɛedda teṭṭes ar lqaɛa, akken s udem n ṣṣbeḥ, ɛeddan-d igudar-nni, igider-nni yewwin aqcic-nni. Tenna, winna issawel-as-id: "A Lunǧa, amek telliḍ?" Tenna-yas, "Tutu-inu d lqaɛa, asumt-inu d ini, taduli-inu d igenni, tɣurreḍ-iyi-d a wlidi." Yenna-yas: "A Lunǧa, amek telliḍ?" Tenna-yas: "Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d ssqef, tɣurreḍ-iyi-d a Yusef." Aqcic-nni Yusef i yisem-is. Akkenni, akkenni, kra n wussan, yesla-yasen-d ccix n lǧameɛ, iɛedda ad yedden ad iẓẓal f lefjer, yesla-d i uqcic-nni ihedder-as-d i teqcict-nni, taqcict-nni tettarra-yas. Iɛedda yessawel-as i baba-s n uqcic-nni. Yenna-yas: "A leflani," yenna-yas, "sliɣ ṣṣut deg uxxam-ik." Yenna-yas: "Aqcic-nni as-d-yenna akka, taqcict-nni as-d-tenna akka." Yenna-yas: "Tura ɛass." Yenna-yas: "Ihi ar azekka deg lehna, lweqt-nni f ara d-tɛeddiḍ akken-nni tesliḍ-asen, ɛeddi-d saki-yi-d." Azekka-nni, iɛedda-d ccix-nni, yesla i ṣṣut-nni, yessaki amɣar-nni, yekker-d, yekker-d baba-s n uqcic-nni. Diɣ am leɛwayed yesla-yas. Winna yessawel-as-id: "Amek telliḍ a Lunǧa?" Tenna-yas: "Usu-inu d lqaɛa, asumet-inu d ini, taduli-inu d igenni, teɣreḍ-iyi-d a wlidi." Yenna-yas: "Amek telliḍ a Lunǧa?" Tenna-yas: "Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d ssqef, teɣreḍ-iyi-d a Yusef." Akken d imi slan akkenni, iɛedda umɣar-nni, iruḥ ɣer umɣar azemni. Yenna-yas: "A baba amɣar azemni, ḍebber fell-i, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer." Yeḥka-yas, yenna-yas: "Yella waya, yella waya." Yenna-yas: "Ihi a mmi, winna d mmi-k, d Yidir i t-yewwin." Yenna-yas: "Ad truḥeḍ ad tezluḍ tafunest tamezgunt n lǧennur-iw." Yenna-yas: "Ad ternuḍ sebɛa leǧfun n seksu." Yenna-yas: "Mi tezluḍ tafunast-nni, ternuḍ sebɛa leǧfun n seksu, tesserseḍ-ten, lweqt-nni f akken ad d-iruḥ, heggi iman-ik, akken-nni mmi-s-nni ad d-iɣli, ma ulac lqaɛa-nni ad s-theggiḍ usu wuɣur ad d-iɣli ur yettenṭerra ara." Iɛedda umɣar-nni yexdem akken azekka-nni, yewwi-d tafunast tamezgunt n lǧennur-iw, yezla-tt, yerna sebɛa leǧfun n seksu, ihegga usu wuɣur ad d-iɣli mmi-s-nni, yessers widak akken. Armi d azekka-nni, ata iɛedda-d yider-nni. Ruḥen-d igudar-nni ad ččen. Akken iserreḥ i yiferrawen-is, aqcic-nni yeɣli-d. Akken d-iɣli, sselṭan irfed mmi-s. Mmi-s-nni yeqqel-d am ugrud. Iɛedda iṛebba-t-id. Tinna teqqim kan akkenni d taklit daxel n wexxam-nni d aya. D taklit, netta yeẓra-tt, nettat teẓra-tt, ma d wexxam ur ẓrin ara. Yusef-nni yeẓra Lunǧa, Lunǧa teẓra Yusef. Netta yeẓra mačči d taklit. Iqqim. Asmi yeḥla, yeqqel-d am zik-is. Yenna-yas baba-s: "Ihi, a mmi, ad k-jewǧeɣ." Yenna-yas: "A baba, nekk ad aɣeɣ taklit. A mmi, ad heddren medden fell-i, mmi-s n sselṭan yuɣ taklit." Yenna-yas: "Ala a baba." Yenna-yas: "Nekkini d taklit ara aɣeɣ." Ur s-yeḥki ara i baba-s-nni neɣ yemma-s ad tẓer. Ẓran d acu-tt teqcict-nni. Yenna-yas mmi-s: "Yerbeḥ a mmi, imi tebɣiḍ ad taɣeḍ taklit, aɣ taklit." Ɛeddan uqmen tameɣra, yuɣ taklit. Akken d-iḥḍer ass-nni n lḥenni, iruḥ yewwi taklit-nni, truḥ ɣer lḥemmam tessared-d, tekkes aglim-nni n taklit, telsa-d lqecc-is, telsa-d lqaṭ, terna-d aqefṭan ur icerreg lmeqs, ur txaḍ tissegnit. Akken d-teffeɣ, wehmen medden. A taklit tuɣal ṣṣifa am tihin, amzur la deg wawal, amzur Lunǧa Uteryel. Amzur-is ar igerzan. Ṣṣifa tzad. Iweqqem tameɣra sebɛa yum u sebɛa lyali, yekker-d gma-s amecṭuḥ. Uqcic-nni, Yusef-nni. Yenna-yas: "Ihi, imi gma yuɣ taklit, teqqel-d akkihin, ula nekkini ad aɣeɣ taqjunt-agi-nneɣ." "A mmi, d taqjunt, ma ulac ad k-tneɣ, ad k-tečč." Yenna-yas: "Ala," yenna-yas, "gma yuɣ taklit teqqel-d d tamelḥant, ula nekkini ad aɣeɣ taqjunt." Yuɣ-as awal baba-s-nni meskin. Iɛedda yuɣ taqjunt-nni, iweqqem diɣ tameɣra. Akken ṣṣbeḥ-nni, truḥ taklit tewwi-yasen lqahwa. Akken tekcem, tufa tenɣa-t, teqqim ɣef uɛebbuḍ-is, la d-tettett deg iẓerman-is. Taklit-nni texleɛ, tuɣal-d, tessawel-as imir-nni i lal n wexxam-nni, i yemma-s n uqcic-nni akked baba-s. Tenna-yas: "A sidi, a lalla, sidi da ɣur-s lalla Skender fell-as." Acu iḍen-as lḥaw ad twalim. Akken ruḥen ufan mmi-tsen-nni yemmut. Ad as-tettett teqcict deg uɛebbuḍ-is. Yenna-yas imir baba-s: "Zik i k-nniɣ, nniɣ-ak ad k-tneɣ." Armi d imi walan winna yemmut, din ruḥen meḍlen-t. Iɛedda imir iḥka-yasen-d imir Yusef-nni. Iḥka-yasen-d tamacahut, iɛawed-asen-tt-id s wadda amek teḍra yid-s, tinna d Lunǧa Uteryel, mačči d taklit. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, tfuk tmacahut-iw, ur ifuk warezg-iw. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah a Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa.